Gavemo fato do nose, sto gente, tosi, in 3 mesi, gavemo fato do nose. Ma prima dee nose, mi go ciapà e go sbiancà tuta a casa. Tuta, a man, col penel, tuta. Co cosa? Co a calsina. Ndar su e zo pa scaa, tuto el graner che gavemo da far ste nose, che l'era beo, che l'era vegnuo, no so quanto beo, bianco. E là gavemo fato ste nose, dee tose, tute do, che se ga sposà. E i ga fato de chee nose che i è stai fin a matina. A matina, quei che ndava in mesa, che in casa ancora i era chi cantava e chi beveva sul graner. Magnare e bear. Cosa magnavi sopratuto? Come pranzo e no? Tuta roba bona, poeastri, roba de casa, oca, rosta, carne, leso, de tuto, insoma. Che ti che te vegnui, i se ga ricordà che xe a Nineta che ancora se ricorda?